siang serta hujan lebat terjadi di daerah Sobang, Kelurahan Bangkalan, Kecamatan Sobang. Anginnya guys, angin dari arah selatan. Ini udah agak rendah ya anginnya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Supaya kalian semua mendapatkan video terbaru dari saya. Dukung terus channel saya supaya tetap berkembang. Ini dari arah selatan guys. Ini saya ke arah selatan. Ini udah agak rendah ya anginnya.